Hintay basa ti umuna Juan Kapitulo 4. Uno, patingga ti 21. Dagiti saan apuno amamadto. Uno, ayay tek di kay patyen dagiti amin nga espiritu. No diket suoten nyo dagiti espiritu no nagtawda iti Diyos. Tado dagiti saan apuno amamadto. Arimar dito'y lubong. Dos, dahito ti pakamuan nyo iti espiritu ti Diyos. Isu amin nga espiritu nga umanamong ani Jesu Kristo imaya naglasag, nagtaod iti Diyos. Tres, ket amin nga espiritu adi maipudno ken Hesus. Saan akukwa ti Diyos, ket dahito ti espiritu ni Antikristo ang nangegyo nga umay, ket ita dito'y lubong. 4. Da kayo tataw na kayo ti Diyos, anak ko adungdungwen. Ket inabakyo ida, ta dadakkel dayjay adda kada kayo, ngem ti adda iti lubong. 5. Isuda tataw ida ti lubong, gapo ito'y agsauda iti may papan iti lubong, ket ti lubong dinggen na ida. 6. Datayo tataw na tayo ti Diyos, ti makamu iti Diyos, dinggen na tayo, ti saan na tao ti Diyos, saan na tayo dinggen, kapu ito'y maamuan tayo, ti espiritu ti puno, ken ti espiritu ti ulbod. Ti Diyos isu ti ayatan tayo ti Diyos ken dagiti kakabsat. 7. Ayatek agdidinungo tayo, ta ti ayat nagtaod iti Diyos, ket tunggal maysa nga gayat nabukal iti Diyos, ket amuna ti Diyos. 8. Ti saan nga gayat sana nga amo ti Diyos, ta ti Diyos isu ti ayat. 9. Dahito iti nakaiparangarangan ti ayat ti Diyos kada tayo, nga imbaon ti Diyos kada tayo, nga imbaon ti Diyos ti anak na abubukto iti lubong, tapno agbiag tayo gapu ken kuana. 10. Ket dahito iti ayat saan nagapu tayaten tayo ti Diyos, no diket gapu tayso inayat na tayo, ket imbaw na ti anak na adaton, asubot kadagiti basbasol tayo. 11. Ayayaten no kasta unay ti panagayat ti Diyos kada tayo, rebeng tayo met ti agayan ayat. 12. Awan ti tao ang nakikita iti Diyos, uray kano. No agayan at tayo, ti Diyos agtaweng kada tayo, ket tayat na dumanonen kada tayo. 13. Dahito ti pakakitaan tayo nga agnawtay ken kuana, ket isu kada tayo agsipod taynikan na tayo iti espiritu na. 14. Ket da kami nakita mi ket saksyan mi ti ama imbaw na ti anak manangisalakan iti lubong. 15. Uray siya sino mangipadoyak-dayak to ani Hesus, isu ti anak ti Diyos, agtaeng ken kuana ti Diyos, ket isu agtaeng iti Diyos. 16. Ket da kami namuan mi ket pinati mi ti ayat ti Diyos, nga da kada tayo, ti Diyos isu ti ayat, ket ti agtalinad iti ayat agtaeng iti Diyos, ket ti Diyos agtaeng ken kuana. 17. Dahito iti pakatungpalan ti ayat kada tayo, tapno adda panagtalek tayo iti aldaw ti pannakaukom, tano kasano ti kinaisuna kasta tayo met dito'y lubong.
18. Awan ti buteng kenayat no di ket ti ayat an di manonen paksyata na ti buteng agsipud ta ti buteng adaan dusa ti agbuteng saan pay anaramid ang nagdanunan iti ayat. 19. Datayo agayat tayo agsipud ta isu inayat na tayo ngay muna. 20. No ada kuna siak ayatek ti Diyos ket guraan na nikabsat na isu ti maysa a naulbod. Tay ti saan nga gayat iti kabsat na isu a nakita na saan na a mabalin nga ayaten ti Diyos isu adi na nakita. 21. Ket daytoy abilin anada kada tayo nagtaod kenkuana nga ti agayat iti Diyos ayaten na met kuma nikabsat na. Tayo man basahan daytoy 8. Ti saan nga gayat saan na ngamo ti Diyos ta ti Diyos isu ti ayat. 9. Daytoy ti nakaiparangarangan ti ayat ti Diyos kada tayo. Nga imbaon ti Diyos kada tayo. Nga imbaon ti Diyos ti anak na bupugtong. Ito'y lubong tapno agbiag tayo gapu ken kuana. Yes, ket daytoy ti ayat saan nagapu ta ayatan tayo ti Diyos. No di ket gapu ta isu inayat na tayo ket imbaon na ti anak na adaton asubot kadagiti basbasol tayo. 11. Ay ayaten no kasta unay ti panagayat ti Diyos kada tayo. Rebeng tayo met ti agayan ayat.